E situacion tenso cu a bin como consecuencia di detencion di señor Carvajal Barrios, minister di Turismo ta preocupa. Ta asina cu mesora sali rumornan di menasa pa cu turismo di nos isla procedente di Venezuela. Mester bolbe ripiti, ta trata aki di dos mercado, e di dos mercado mas grandi pa e pilar economico. Menasa a cay riba e relacion turistico cu ta existi entre Venezuela y Aruba. Un cos ta sigur, e mercado aki ta uno di suma importancia pa nos isla. Nos atencion sigur pa e situacion cu tin e momentonan aki. Manera ta conoci y muy particularmente den e simannan nos dilanti y lunanan nos dilanti, e luna di augustus, september ta lunanan sigur cu e reparticion di e cantidad di especialmente venezolanonan cu ta bishita nos isla ta hopi halto compara cu e otro lunanan den aña. E ta keda nos merkado number dos mas importante, despues di Merka naturalmente. I di tres faktor ta ku e ta un merkado naturalmente ku ora e ta na Aruba bishitando, e pasaheronan bishitando Aruba, e turistanan bishitando Aruba, nan tin un gastamentu di plaka por encima di otro merkadonan ku ta bishita nos akinan na Aruba. Ke men e preokupashon ta ei sigur, mirando e tono ku tin tambe for di deklarashonnan ofisial di gobièrnu di Venezuela. Sigur sigur nos ta lamentá esaki i mi tabatin kontakto awe ku direktora di Ofisina di Turismo akinan na Aruba ku naturalmente tin e kontaktonan ku e representantenan di operadornan di hotel tambe na Aruba ku a ekspresá nan preokupashon tambe na su persona i tambe ku nos representante Nos director regional di Latinoamerica cu tin su oficina basa na Venezuela, na Caracas, pa por atende riba e nivelnan di mas halto, naturalmente atencion cu ta wordo brinda akinan na Aruba pa e particular aki. Ta purba splica e proceso legislativo cu ta tumando lugar cu ta un tratado internacional. Reino ta forma parti di dje i Aruba komo parti di Reino mester obedesé tambe na dje. Tin un prosedura. Nos ta perkurá si atrabes di Minister di Hustisia pa e prosedura aki kana segun e reglanan i pa perkurá pa definitivamente no tin burakonan ku no ta wòrdu kubrí, ku tur e derechonan tambe di e siudadano aki venezolano por wòrdu respetá i di otro banda ku lei tambe por hasi su trabounan. E mandatario ta señalá e echo ku na momento ku su persona a asumí e funshon ehekutivo den gobièrnu el a topa ku un situashon di 30% den negativo i por medio di hopi esfuerso el a logra hisa esaki ku awor ta na di dos lugar di e merkadonan mas importante pa nos isla. Ben, lo ta un lástima mirando e reakshon positivo ku tin por di Venezuela na un forma bastante konstante, apesar di tur e disturbionan ekonómiko, tur e disturbionan polítiko ku tin den e merkado aki, nos ta mira ku e turista ku ta biniendo djenanan ta un turista di kalidat, ta kedando den hotèlnan, ta kedando den kondominium, den kasnan tambe ku ta wòrdu hehür, pero nan ta gastando hopi den nos isla. I lo ta un berdadero lástima Ku nèt na e momentunan aki nos por yega na e punto ei, pero ta spera ku e lòbigmentu ku ta tuma lugá, splikamentu di e proseso ku mester wòrdu hibá den e kaso aki, no yega na loke ta loke ta wòrdu komuniká na e momentunan aki pa un posibel, bayam'é asina, shutdown pa loke ta trata e destinashon di Aruba, Kòrsou, Boneiru komo e islanan abou, islanan den Karibe di e Reinado Hulandes. Mester agregá sí ku maske ku e propio presidente ta papia di menasá nos pilar ekonómiko, ku no nesesariamente esaki tin influensia riba e venezolanonan ku ta gusta bishitá nos isla. Awendia e poder di retnan sosial ta uno grandi. Esaki al kontrario ku na tempu ku nos isla a pasa dor di e krísis di Natalee Holloway ku masha difísil por a ilustrá e otro banda di medaya. Awor ku tur e retnan sosial manera. Facebook y Twitter por nota cu e enfoke ta mas den direccion di señor Carvajal Barrios y no riba nos isla. No ta un secreto cu Venezuela ta parti den dos ora ta toca situacionnan politico y e detencion di El Pollo ta cay bao di e categoria aki. Mayoria di e comentarionan ta specificamente contra e ex general di Venezuela y su alianza na Chavez. Por te hasta remarca cu prensa internacional cu tin bista riba e caso aki tambe ta riba e mesun liña ke komentarionan riba e retnan sosial.